Martangiang mahita. Mauliate madiho ale debata Jahoba amanami na mga ramoti daging dohoto dinami sahat tutikion jala na mga leho partikia dihami laho manangihon hatam na badiay. Tuhan uka marohanami hasataka sutangiho kami jalataka suatu sihami hatam na badiay. Amin. Horas madihita sude. Huria nahi naholongan ni Tuhata. Jamita sian turpuk epistel di ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Ima na tersurat di buku panurirang Sakaria bidusia. Mamuka sian ayat 10 sada. Sahatu ayat 10 pitu. Tapai hutihu madirohata. Songonom madidok. Hope marhite-hite mudar ni parpadanommu paluaoku akan na terbuang siako sian godung naso marisi ai. Mulak mahamu tuhuta na goting hamu ale akan na tarate na marpakiri modope. Gari sadarion au mamarita hukian silopi dua do pasuangokku tuho. Ai hirasior husitak juda diau jala huparade ia Efraim tu parporangan jala husunggul aka anak mi alesion dopak aka anakmu ale tanogorik jala bahenokku maho hira podang ni ulubalang. Jadi tarida majahoba di atas nasida, jala ruar subiana songon hilap, jala paluaon ni Tuhan Jahoba masarune, jala marhitehon akka haba-haba siadang sina ibana marpadan. Jahoba sebaut mangodingi nasida, gabe suda panganon nasida, jala lutak kononna akka batu ni abbalang, jala minum nasida, jala marhariburon hirasian anggur, gabe gok nasida songon sawan pangurason, songon akka suhi nilanggatan. Jadi di ari nasasadai lehonon ni Jahoba debata nasida ma tua tu nasida songon tu perduan biru-biru ni bangsona di akka batu ni tupal do nasida akka nagabe partonggol di atas ni tanona. Ayaha hina dengganna jala aha hina ulina dahanon pasibur magodang akka doli-doli jala anggur akka namar baju. Ima sahatna. Huria nahi naholongan ni Tuhata sadarion ima ari parningotan hamamate ni Yesus Kristus. Ari nagok lapata diganup halak na porsea. Ari hamamate ni Yesus Kristusi ima ari parningotata di panobusion ni Yesus Kristus di hau pinarsilang. Di lehonibana dohosana laho paluahon portibion. Diturpuk jamita sadarion. Di jauhot Yesus doho suara nagogo. Jala di pasahat do hosana. Marhiteope di patuduhot debata holong na ubal gatu portibion. Turpukon manuraton songo dia do Yesus dihau pinarsilangi. Huria nahi naholongan ni Tuhata, ari parningotan hamamate ni Yesus Kristus, dadaholat taringot tu hamatian. Alai taringot tu hamonangan, napi natupani Yesus marhite silangi. Di tonga-tonga ni nahacit dohot si taononi, toktong dosa tia Yesus sahat tu ujungna. Di seahot dohosana humokop pita, tahangoluhom ma Yesusi di bagasar roha mauliate. Ta argahom ma pakokok ni Yesusi. Jala tahangoluhom ma ngolu napasangapon debata.
alani i marhite turpuk jamita ima nagabi epistel di ari parningotan ni hamamate ni Tuhan Yesuson adong manang napiga na macay arga si parsiajaratta di turpuk jamitaon. Na perjolo taringot tu mudar parpadanan. Di ayat 10 sada dibonai do turpukon marhite padohan hope na patuduhon hubungan ni turpukon tu ayat sia satu ayat 10. Laho mangatusi doho mangalapati turpukon ikut do idaotta hadomuanna dohot ayat sia 1 ayat 10. Di hadomuanna dohot ayat sia 1 ayat 10 boy ma dohonotta turpukon naing magobarhon haroro ni raja partigori di Sion. Asa ayat 10 sada 1 ayat 10 pitu sasitongna naing paadarhon haroro ni rajai marpardomuan tu hajongjongan rumang ningolu dohot pangalaho masa na niadopan ni bangsa Israel di hatihai. Di ayat 10 sada didok marhite-hite mudar ni parpadanommu paluoku akan terbuang siako. Padohano patuduhon mudar ni parpadanan gabe ihot-ihot di parsaoran ni bangsa Israel dohot debata. Mudar gabe sahap ni parpadanani. Dangapala maolon atusatta ala gudang boy idaota pangalaho masa si songonon di padan narubi. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, mudar parpadananon sa sitongna paingoton bangso Israel doi di unok doho dasor ni hajongjongan nasida songon bangso ni debata ima ihot-ihot parpadanan atau ikatan perjanjian. Siam mulana merpada do bangso Israel dohot debata. Hinorhon ni parpadananima parsaoran ni bangso Israel dohot debata ikon toktong di padimud-dimun. Hataridaan ni parpadanani ima saluhut bangso Israel ikot toktong pajamoton hapolinon ni haporseaon dohot hapolinon ni parsobaon nasida tu debata. Uduk ni marpada do Tuhan Jehovah na toktong marholong ni roha tu nasida. Parbue ni parpadananima nabui idaota diturpuk epistelon jala na sinunggulan ni mudar parpadanani. Huria na hinaholongan ni Tuhatta didok nasida ay hosa ni sibuki di bagasa mudar doi jalanung nga pola au mangalehoni di hamu di atas langgatan asa bahen pardengganan di tod di muna ay mudarido mabahen pardengganan marhite siya toddi na di bagasani siak katorangani idaot tamamuse paboa mudar na pinispison di langgatani pasada hot jolma dohot debata di rumang si songonima ro debata di bagasa kolong parpadananna peluahon jolma pardusai. Diturpukon lumobi di ayat 10 sada haluaoni di ida maluasian habuangan. Lam takas mamuse di ayat 10 sadaon maluasia godung naso marisi ai. Buasa godung naso marisi ai kor digobarhon didok parde bisuk na di padan narubi. Danga dong hurungan hati hai. Dang pala maolon atusatta molotaingot nabi nahen ni akka hahani si Joseph tu ibana uju ditakup ibana jala didabu ibana tu godung alai rumar godungi dang marisi aik. Imana tersurat di Sada Musa 37 ayat 20 obati. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na pedua homamuse daida sia turpuk jamitaon nagabi parsiajara dihita ima taringot tu hapapatar ni Jehovah na boy tabereng mamuka sian ayat 10 opat 1 ayat
15. Di ayat ton ima tudosan taringot tu hapapatar ni Jehovah di Sion. Di padan narobi gudang do naboy idaota hapapatar ni Jehobaon. Boy do hapapatar nai digobarhon tu haroroni anggur silam obun dohot lalo dohot lan akana asing dope. Di hapapatar nai taridama Jehovah di atas nasida jalaruar subiana songon hilap. Idaut tadi son Jehovah petuduhon hadirionna songot debatana sun hinagogo na tukpalua hobang sona sian habuangani. Lam takas mamuse didok jala paluaon ni Tuhan Jehovah ma sarune. Suara ni sarune di son dada holan nanaing majou tu parporangan alai ubaga sianido patuduhon hamonangan dohok mamonai haruau bolon makalason haluauni pagomosok kamonangani didok muse di ayat 14 jala marhitehon akahaba-haba siadang sina ibana mardalan debata si toppa saluhut marhua sodo mamakke saluhut na tinopanai laos songoni dohot tabahaba siadang sina laho patuluson hamonangan lam dipagomos mamuse rumang ni haroro ni Tuhan Jehovah paboa harorona mangodingi bangsona. Huria na hinakolongan ni Tuhatta na perpudi ma nagabi parsiajaran si idaota siya turpuk jami taon ima na patuluhon na buitaida siyan ayat 15 bagian B sahat tu ayat 17 na patorakon pesta perpudi ni akanaw di pelua. Saha mamusehi ta tutudosan na patuluhon ima pesta las ni roha didok pesta ujuk di ari parpudi ni akka naung pinalua. Padohan manang perkataan na pinakke ni panurirang Sakaria di sohon laho maggobarhon pesta ujuk ni akka naung maluei ima gabe suda panganon nasida jala lutakonon na akabatu ni abalang jala minum nasida jala marhariburon hira sian anggur. Padohanon boy do hiramaol atusan ni gudang jolma alani ido gabe gudang na madabu tu pangatusion na sala di nani dok nasida mangato daging dohok mudar ni musu nadi papatu nasida padoham mangat dohok minum di son sa sitong na hola tudo sa doi na mertudu-tudu tu pesta las ni roha pesta hamonangan maradopon akka bangso humaliang nasida padohat di ari nasesedai dirajumi panurirang Sakaria doi ima nagabe ari ni Jehovah di ari parpudi aha mana masa di ayat 10 onom di pabuahod do taringot tu pabahenan ni Jehovah na sun hinagogo akabatu ni abalang dang marguna bedisi songon na masa di akka parporangan ujui boasa siala Jehovah do na mangula bangso naung maluai bahenon ni Jehovah do gabe batu ni tupal akan gabe partonggol di atas ni tanona. Di ayat 10 pitu digobar hodo songo dia sonang ningolu silehonon ni Jehovah tu bangso na maluai mardame sonang manasida manomu-nomu akka partikian na toktong mardalan didok mamuse dahanon pasibur magodang akka doli-doli jala anggur akka namar baju namar lapatan doon di jami Jehovah do masa depan nasida di tangan ni Jehovah do ngulu nasida. Huria nahi naholongan ni Tuhatta di ari parningotan ni hamamate ni Tuhan Yesus nata taringoti sadarion aha mananang idot tadi si padohan nasikop di Yesus si peluai bolas dapat tita holat disilang ni Kristus ido marhite silangi dohonot tama Yesus si peluai ima Mesias narade manaon na porsuk songon naung disurirakon
di badan narobi atong taau homa pakokopon ni Jesus tuhatai di bagasa roha dohot parnguluota. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami. Saha matutuha misadarion tu ari parningotan hamamate ni Yesus Kristus Tuhan nami. Humokop jala palua kami sian gonggoman ni sibulisi. Mauliate Tuhan nunga roho palua kami. Mauliate Tuhan nunga roho paut satong ulu nami sian gonggoman ni pardosa dohot tamatean jala dipatulus sohami Tuhan nguluan na sudah napi naradem urupi hami Tuhan asa hujak kok kami haluaoni di bagasa rohana marsitutu porsea jala satia holan tuho. Amin.